Roje baş, şima bi xeyr temaşevanê erciyayê. Eyro 24ê Gulane, rojo çarşeme, ma bi nêwanê kirdkî ey rojî. Ma do qewimîyayîşanê Kurdistan, Tirkîya û Rojhelatê Mîyanînî şima reyde bare bikerê. Temaşevanê erciyayê, weçînayîşanê 28ê Gulane, tîra tûra dîne ya serokomarîye rê çar rojî mendî, roja çarine weçînayîş o. Di Tirkîya û Vakurê Kurdistanî de xebatê tûra dîne yenê kerdene. Maberê namzetê Tifaqê Erdoganî û namzetê Miletî Kiliçdarogluyî de no weçînayîş do derbas bibo. Vengdanî yenê seba rijnayîşê faşîzmê AKP, MHP, pergala yewmerdimî vengdanî yenê. Tifaqê Azadî û Demokrasî ya Kurdistanî bi eşkerayîyêke veng ro şarê Kurdî û şaranê Tirkîya kerd ke di 28ê Gulane de seba rijnayîşê pergala yewmerdimî, seba azadî, edalet, demokrasî û zeypêyî şêrê sindoqan ser, rayanê xo seba rijnayîşê pergale faşîste bidê û ro sindoqanê xo wayîr bivejî. Tifaqê Azadî û Demokrasîya Kurdan bi wesîle weçînayîşê 28ê Gulanî eşkereyêke nuştekî day. Tifaqê Azadî û Demokrasîya Kurdan seba tûra diyine ya weçînayîşê 28ê Gulanî na vengdane day. Seba wayîrvetişê têkoşîna demokrasî, azadî û zeypîya şaran, ma wazenê şarê ma rayanê xo bi kar bîyaro. Tifaqê Cumhurî û namzetê na tifaq Erdogan heme konsepta weçînayîşê xo dişmentîya kurdan ser o awan kerd. Labelê verva heme hîle û sextekarîyan zî 14ê Gulanî de namzetê Tifaqê Cumhurî Erdogan bi ser nêkewt. Têkoşîna şarê kurdî seba azadîya Amedî û Kurdistanî û awankerdişê demokrasîya Enqera û Tirkîya ya. Bi no sebeb ra ma zey Tifaqê Azadî û Demokrasîya Kurdan 14ê Gulanî de rolêko serekeyî kay kerd. Ma şarê kurdî ra bi hurmetê ke 14ê Gulanî de wayîrê têkoşîna azadîya Kurdistanî vecîya. Coka ma şarê xo rê rica kenê û ma wazenê şarê ma 28ê Gulanî de şêro ser sindoqan û rayanê xo bi kar bîyaro. Tifaqê Azadî û Demokrasîya Kurdan weçînayîşê 28ê Gulanî zey rojêka tarîxî biname kerd û na vengdan day. Kurdî pergala faşîste û pergala yewmerdimî qebul nêkenê. Coka ma zey Tifaqê Azadî û Demokrasîya Kurdistanican tûra diyine ya weçînayîşê 28ê Gulanî de ma wazenê şarê ma seba rijnayîşê pergala yewmerdimî û pergala faşîste rayanê xo bi kar bîyara. Di heman çarçove de û bi heman maqsedî hemvervatoxê Yeşil Sol Partîye Îbrahîm Akınî zî Îzmîrî de kombîyayîşêke ro dar vist. Îbrahîm Akınî zî veng ro heme şaranê Tirkîya kerd ke seba rijnayîşê pergala yewmerdimî, seba rijnayîşê faşîzmê AKP, MHP 28ê Gulane de şêrê sindoqan ser û ray û îradeyanê xo seba vurnayîşê na pergala faşîste bi kar bîyarê. Partîya Çep a Keske bajarê Îzmîr de derheqê weçînayîşê 28ê Gulanî de kombîyayîşêkê çapemenî ro dar vist. Hemvervatoxê Partîya Çep a Kesk Îbrahîm Akınî derheqê weçînayîşê 14ê Gulanî de qisey kerd û vat: 14ê Gulanî de ma zey Partîya Çep a Keske û Tifaqê Ked û Azadî têkoşînêka pîle da. Ma zey Tifaqê Ked û Azadîye û Partîya Çep a Keske bi vatiş û têkoşîna xo waşte welatî de nîjadperestî û faşîstî bişiknîyê. Ma 14ê Gulanî de verva pergala faşîst û dîktator Erdoganî zey Tifaqê Ked û Azadî û Partîya Çep a Keske wezîfeyêko pîl ca ard. 14ê Gulanî de ma derbêka pîle ro pergala faşîst û Erdoganî da û ma pergal tersna. Coka weçînayîşê 28ê Gulanî zaf muhîm o û ma wazenê heme şarê ma şêro ser sindoqan û rayanê xo bido. Meqsedê partîya ma û Tifaqê Demokrasî têkberdişê dîktator Erdoganî û rijnayîşê pergala faşîste yo. Wekîla Partîya Çep a Kesk ya Îzmîrî Burcu Gul Çelîke zî wina qisey kerd: Huda-Par bi taybetî Kurdistan de hîle û sextekarîyê zaf pîlî kerdî. Cenî Partîya Çep a Keske têkoşîna xo de weçînayîşan zaf muhîm vînenê. Coka ma wazenê cenî verva pergala faşîste û dîktator Erdoganî berkêşîya weçînayîşê 28ê Gulanî bikerê. Reyna Tifaqê Ked û Azadî do ey ra dima zî seba awankerdişê pergalêka demokrasî, azadî û zeypêyî bêmaber têkoşîn bikero. Wekîlê Partîya Çep a Kesk ya Amedî Serhat Erenî zî kombeyîş de veng ro şarî kerd û waşt şar şêro sindoqan ser û reyanê xo bi kar bîyaro. Güvenliğini korumakla görevli olan arkadaşlarımız. Bi heman meqsedî ewro Taksîma Stenbola de zî hunermend, nuştox, rojnamevan û temsîlkarê sazî û dezgeyan eşkerayêke ro dar vist. Îtya de zî sloganê "Raya xo bide wa na pergala faşîzme têk şêro" eşkerayêke ro dar vist û veng ro şarî kerd ke 28ê Gulane de biherekê sindoqan ser. Sîyasetmendar, hunermend, helbestvan, nuştox, rojnamevan, temsîlkarê sazî û dezgeyan reyde bi îmzaya 581 kesan ra ewro Hîl Otelîya Taksîmê ya Îstanbulî de seba weçînayîşê serokkomara tora didîyine eşkerayîya çapemenîye ame rodarvistene. Eşkerayîye bi şîarê "Rey bide şêro, na tarîye peynî bibo" ra ame organîze kerdene. Ahmet Türk, Garo Paylan, Arzu Çerkezoğlu, Eşber Yağmurdereli, Ayşegül Devecioğlu, Rıza Türmen, Murat Han Mungan, Şebnem Kuru Fincancı, Genco Erkal, Gencay Gürsoy, Gürhan Ertül, Hüseyin Mat, İlham Tekeli, Jülide Kural, Murat Han Mungan, Nesrin Naz, Oya Baydar, Ömer Madra, Rıza Türmen, Selçuk Erez û Üstün Ergüder kî tewrê nî kombeyîşî bî. Eşkerayîye hetê Jülide Kurala ra ame wendene. Kurale ney vatî: 28ê Gulane de tenê mabênê di kesan de weçînayîş derbas nîbeno. Mîyanê roştî, haştî, demokrasî, azadî, wa û biratîye û tarî, zordarî, şer, bêedalet, huqûqî de derbas beno. Ma na welatî de binê krîz û kaosan, binê xirabanê dewleta tirke de ciwîyenîme. Nika omîdîya ma esta ke yew kes kêm nîbenîme. Her ke şî zêde xurt benîme. Rey danîme, ey roşnenîme. Hêza ma esta, ma destûr nîdanê pergala yew merdimî yerê. Eşkerayîye de yew be yew soz ame girotene û yew be yew veng ro şarî kerd vat: Semedê haq, huqûq, zeypêyî, haştî, demokrasî û tarî ra vecîyayîşê Tirkîya reyê xo biderîme Kiliçdarogluyî. Bu tek adam rejiminin bize Endama Koordînasyona KJK Besê Erzîncane zî derheqê tûra diyîne ya serokomarîye ke do 28ê Gulane de bêro rodarvistene ANF rê qisey kerd. Besê Erzîncane veng ro heme cenîyan û şaran kerd û vat: Seba rijnayîşê rejîmê AKP, MHP, Hudapar û Ergenekonî 28ê Gulane de şêrê sindoqan ser, rayanê xo seba têkberdişê rijnayîşê ney rejîmî bi kar bîyarê. Endama Koordînasyona KJK Besê Erzîncan encamê weçînayîşê 14ê Gulanî ser o cewabê persanê ajansa ANF'yî da. Besê Erzîncan bala ante Partîya Çep a Keske de temsîlîyeta cenîyan ser û wina vat: Verva heme dek û dolabanê pergala faşîst ya AKP MHPyî zî 14ê Gulanî de îqtîdar bi ser nêkewt. Cenîyan û şaran verva pergala faşîst helwesta xo nawite û rayê xo seba demokrasî û azadî bi kar ardî. Partîya Çep a Kesk lîsteya xo de 50% cenî zey namzetan nawitî. Coka Vakurê Kurdistanî û Tirkîya de 50% cenî lîsteya Partîya Çep a Kesk de ameyê vîcînayîşî. Bi saya Partîya Çep a Kesk homara cenîyan Meclîsa Tirkîya de zêde bi. Bi no wesîle ra ma destkewteyanê û têkoşînê cenîyan fîraz û bimbarek kenê. Partîya Çep a Kesk pergala hemserokatî û temsîlîyeta zeypêyîya cenî û camêrdan de israr kerd û coka zî bi ser kewt. Endama Koordînasyona KJK Besê Erzîncan derheqê pergala tecrîdê Îmralî de zî wina qisey kerd: Tifaqê Cumhurî û namzetê înan Erdogan pergala tecrîdê Îmralî de israr kenê. Xora weçînayîşê 14ê Gulanî de Tifaqê Cumhurî û namzetê înan Erdoganî heme hetî ra êrişê Rayver Apoyî kerd. Çimkî Rayver Apo têkoşîna azadîya cenîyan de wayîrê rolêko zaf muhîm o. Cenî verva pergala Îmralî têkoşînî kenê û azadîya Rayver Apoyî zey azadîya xo vînenê. Gere ey ra dima zî hem cenî û hem zî Tifaqê Ked û Azadî têkoşîna xo de xeta azadîya Rayver Apoyî esas bigîrê. Endama Koordînasyona KJK Besê Erzîncane seba weçînayîşê 28ê Gulanî zî na vengdan da: Tifaqê Cumhurî tifaqêko faşîst û wazenê dîktatorîya yew merdimî dewam bikero. No tifaq û namzetê nê tifaqî Erdogan dişmenê cenîyan, şaran, demokrasî, zeypêyî û azadîye yo. Labelê cenî û şar tifaqê pergala faşîst û dîktator Erdoganî nêwazenê. Coka gere cenî û heme şar şêrê sindoqan ser û vengê xo seba azadîya cenîyan, zeypêyî, demokrasî û azadîye bi kar bîyarê. Derheqê weçînayîşê 28ê Gulane yê Serokkomarîye de vengdanêke zî cenîyê Elewîyan ra ame. Endamanê Keyeyê Cemî, endamanê Komeleya Dêrsimijan, cenîyê Dêrsimijan ê endamanê Keyeyê Cemî yê Mêrsînî zî derheqê weçînayîşê ke vengdanêke kerd û vat, 28ê Gulane de ma go seba azadî, demokrasî û zeypêyîye şêrim sindoqan ser û rayanê xo bi kar bîyarim. Hunermend, nuştox, temsîlkar, vekîl û şar semedê weçînayîşê 28ê Gulane Serokkomara tura didîne veng ro şarî kenê ke şêrê sandoqan ser. Ewro kî cinîyê endamê Komîsyonê Keyeyê Cemê Mêrsîne û cinîyê endamê Komeleya Dêrsimijanê Mêrsîne derheqê weçînayîş de qesey kerd. Seroka Komeleya Dêrsimijanê Mêrsîne Nurşen Çığlıke wina qesey kerd: Ma 14ê Gulane de vînd nêkerd. La kêmasîya ma bîye. Nika qatilê Gonca Kurişe meclîs de yo. No zerrê mi zaf dezna. Ma do dora ke bîne bi moral, hêz û midîye ra xebatanê xo yê weçînayîş hîrê çor rojê bîn bidomnîme. Di serre de ma cinî semedê heqanê xo qerardarî şîme sandoqan ser, reyê xo bidêrîme. Ma do miheqeq sandiqan biseveknîme ke azadî, demokrasî ser bikuyo. Endama Komîsyona Cinîyanê Keyeyê Cema Mêrsîne Aysel Kilavuze kî wina qesey kerd: Ma cinîyê Elewî binê zilm zordarîya ke pîle derîme. Tenê semedê nêyî kî ma do şêrime reyê xo bi kar bîyarîme. Naya ke qerara xo zî nîdo kî ma do înan îkna bikerê, berê sandoqan ser. Endama Keyeyê Cema Mêrsîne Fatma Kıllıye kî ney vatî: Ez heme şarî ra wazena ke yew roja xo semedê reydayîş derbas bikerê. Semedê Erdogan ra xeleşîyayîş ez nayê şarî ra wazena. Endama Komela Bircan Burhan Öcale kî ney vatî: No weçînayîş semedê cinîyan zaf muhîm o. Ez di serre de veng ro cinî ciwanan kena ke şêrê reyê xo seba azadî, heqanê cinîyan bi kar bîyarê. Endama Komele Medîne Burhane kî ney vatî: Nika Erdogan Huda-Par arda meclîs. Wazeno ke ameyîya cinîyan tarî bikero. Ez no semed ra veng ro cinîyan kena ke şêrê reyê xo bi kar bîyarê. Şar şoro sandoqan ser, reyê xo bidero Kılıçdaroğlu'yî. Gençlere düşüyor. Zaten sokakta kadınlar var. Kadın bu mücadeleyi veriyor. Wezîrê verînan ê dewleta tirke ra Mustafa Qulî zî derheqê weçînayîşê 28ê Gulane de qisey kerd. Mustafa Qulî vat, îqtîdarî bi hîle û dizdîyan sera 49 girot. Heke di Kurdistanî de sera 800 MHP rayanê xo zêdnene, no nîşaneyo tewr, îspato tewr pîl yê hîle û sextekarîyan. Wezîro viren Mustafa Kulluyî derheqa weçînayîş de pîra reyde qesey kerd. Kulluyî bala ante rewşa îqtîdarê ser û ney vatî: Êdî dizdîye, hîle, riswet, talan bê eşkere û belgeyan yeno pêkerdene. Verê cû vatêne ke dizdîye bê belgeyan yena pêkerdene. La nika verê çimanê şarî de her çî tirenê, talan kenê. Kulluyî qal ard weçînayîş ser û wina qeseykerdişê xo domna: Erdogan, wezîr, heme îmkananê dewlete ra xebatê weçînayîş domnay. No weçînayîş bêedalete bî. Reyna serokî MHP Kurdîstan de sede 800 reyê xo zêdeno. Ney rê domonê qijkekî kî îmûnî kenê. No kî ramojneno ke weçînayîş de dizdî û hîleyêke pîl estê. La nika 28ê Gulane weçînayîş esto. CHP bi paştîya HDP ra sede 43 giroto. Nika ma do heme hêza xo ra xebatanê weçînayîş bidomnîme. Heke ma şêrîme sanduqan ser, sanduqan biseveknîme, Kılıçdaroğlu serkewte kuno. Na talan, dizdî, zordarîye kî peynî bena. Yaşatılacaktır ülkemizde. Ama 201 serrê îqtîdarê AKP de çîyêko tewr zirar dî zî dînê Îslamî bi, olê Îslamî bi. Faşîzmê AKP, MHP olê Îslamî tenê seba menfaatanê xo bi kar ard û zirarêko pîl da olê Îslamî. Naye alimê olî, alimê olê Îslamî vanê. Alimanê olî Stenbole de eşkerayêke ro dar vistebî. Alimanê, endamanê Înîsiyatîfê Alimanê Olî ra Yusuf Înalî zî Yusuf Înalî zî di ney derheqî de qisey kerd û vat, bi qasê îqtîdarê AKP Erdoganî tu kes yan zî partîyêke, hêzêke zirar nêda dînê Îslamî, muslumanê samîmî, muslumanê mumînê samîmî gere êdî naye bivînê û seba ricîyayîşê AKP bixebitî. Alimê ola Îslam Yusuf Înalî bala ante sextekarî û bazirganîya partîya AKP û Erdoganî ser û wina vat, weçînayîşê 14ê Gulan de Erdoganî Quranî Kerîm hewena û vat ma fermanê xwu Homayî ra gênê. AKP û Erdoganî di sîyaseta xwu de dînê Îslamî her hetî ra seba menfîetanê xwu şuxulna. Coka ma zê alimanê dînê Îslamî eşkera vînenê û ma zanenê ku AKP û Erdogan bi ola Îslamî kay kenê. Partîya AKP û Erdogan ra zêdêrî ti partîyêk û kesê ke endêk zêde ziraro pîl ro dînê Îslamî nêdayê. AKP û Erdogan her hetî ra olê Îslamî ser o bêwijdanî û bêexlaqî kenê. Erdoganî dînê Îslamî seba menfîetê keyê xwu û seba karîyerê şexsê xwu şuxulneno. Labelê gere şar û kesê ke vanê ma alim ê û ma dînê Îslamî pawenê gere Erdoganî qebul nêkerê. Ez bi xwu zê alimêka ola Îslamî na sextekarî, dirîtî û bazirganîya ser olê Îslamî qebul nêkena. Partîya AKP û Erdoganî seydayê camîyan kerdê endamê partîya xwu û seydayî camîyan de reyan wazenê. Lazim o heme şarê ma vera na dirîtî, sextekarî û bazirganîya Erdogan û AKPyî ra vacê bes o. Pergala AKP û Erdoganî pergalêka zilmekar û teberê wijdan û exlaqê civatî ra sîyaset kena. Gere şar verva na partî û namzetê ya Erdoganî sereyê xwu berz bikero û bi wijdan reyanê xwu bido. Endama Konseya YJA Stare Leyla Sorxwîn 23 Çeleya 2023 Besta de şehîd kewte. Cenîyanê Kurdistanî YJA Stare bi eşkerayîyêke fermandara xo Leyla Sorxwîn bi hurmet û rêzdarî bi vîr arde. Fermandarîya Qerargeha Navenda YJA Star derheqê şehadeta Hamiyet Yalçinkaya bi nameya naskerde Leyla Sorxwîn de eşkereyêka nuştekî raya pêroyî reyde barî kerd. YJA Star bala ante tekoşîna şoreşgerîya 31 serran ser û ney agahî barî kerdî. Rêhevala Leyla Sorxwîn bajarê Amedî de bi kamîyêka welatperwerî pîl bîbî. Bi fedekarî, cesaret û qehremanîya xwu tekoşîna cenîyanê Kurdistan rî zey fermandarêka nimûne bî. Maberê 22-23 aşma Çileya 2023 de koyê Bestayê Şirnaqî de bi şeş hevalanê xwu ra pîya bi qehremanî şer kerdî û şehîd bî. Fermandarîya Qerargeha Navendê YJA Star bi sebebê şehîdkewtişê keyeyê Leyla Sorxwîne û şarê Kurdistan rî serweşî waşte. YJA Star sozê heyfgirewtişê şehîdan û caardişê waşteka tekoşîna şehîdan dorêka bîne newe kerd. Kamîya şehîd Leyla Sorxwîn wina ya. Hamiyet Yalçinkaya, bi nameya naskerde Leyla Sorxwîn, qezaya Bismil ya Amede de maya xwu ra ameya dinya. 23 Çileya 2023 de koyê Bestayê Şirnaqî de şehîd bî. Fermandarîya Qerargeha Navenda YJA Star derheqê tekoşîne û keseta şehîd Leyla Sorxwîn de zî ney zanayîşî barî kerdî. Rêhevala Leyla sera 1993 de bajarê Amedî de dest bi tekoşîna şoreşgerî kerd. Herêma Amed, Botan, Zagros, Garê û xeylê cayanê bînanê welatê Kurdistan de milîtanî û şoreşgerî kerd. Xeta tekoşîna Rayver Apoyî ya ekolojîk, demokratîk û azadîya cenîyan ser o şoreşgerîka pîlî kerd. Verva îşxalkerî bêtawîz tekoşîna azadîya şar û cenîyanê Kurdistan rî berkêşî kerd. Badê şehîdkewtişê fermandar Delal Amede, rêhevala Leyla Sorxwîne derbazê herêma Botanê bî. Rêhevala Leyla Sorxwîn wayîrê sozê xwu bî. Vatiş, xebat û çalakîyanê xwu de mîyanê hevalan de zey nimûneyî bî. Koyê Bestayî de verva îşxalkeran bi şeş hevalanê xwu ra pîya xwu ver da û nameyê xwu bi herfanê zerdinan tarîxê tekoşîna azadîya şarê kurdî de nusnayî. Artêşa Iraqî 20ê Gulane de êrişê Mexmûre kerd û waşt dormeyê Mexmûre bi têlê mûndeyan reyna quleyanê eskerîye dorpêş bikero, dorme bikero û kampa Mexmûre bikero zîndanêko serakerde. Şarê Mexmûrî bi xoverdêrîyêka pîle nêrazîbîş nîşanê artêşa Iraqî da. Na xoverdêrîye panc rojî yo dewam keno. Şarê Mexmûre di xoverdêrîya xo de bi îsrar. 20ê Gulane de bi fermanê dewleta Iraqî artêşa Iraqî kampa Mexmûrî dorpêç kerd. Dewleta Iraqî di mijara kampa Mexmûrî de bi waşteka dewleta Tirke têgeyrena. Artêşa Iraqî bi tank û kemçeyan dorme ro kampa Mexmûrî girewta û wazena dormeyê kampa Mexmûrî sênc bikero. Şarê kampa Mexmûrî verva hewldanê artêşa dewleta Iraqî dest bi xoverdêrîya pawitişê kampî kerd. Badê xoverdêrê şarê kampa penaberanê Mexmûrî, temsîlkaranê Netewê Yewbîyî amey kampa Mexmûrî. Şarê kampa Mexmûrî bi heyeta Neteweyanê Yewbîyan reyde kom bî û dosyeyke teslîmê temsîlkaran kerd. Heto bîn ra yeno zanayîşê ke new serrî verî reyna heyetêka Neteweyanê Yewbîyeyan êrişê çeteyanê DAIŞî ser o şarê kampa Mexmûrî zîyaret kerdibî. Sera 2014 de çeteyanê DAIŞî êrişê kampa Mexmûrî kerdibi. Verva xoverdêrê şarê kampa Mexmûrî zî artêşa Iraqî heta nika eskerê xo apey nêantê. Şarê kampa Mexmûrî vano, ma penaber ê û gere Neteweyê Yewbîyî heqê ma yê penaberî bipawo. Xora yeno zanayîşê ke 17ê Temmuza sera 2009 na heta kampa Mexmûrî binê ambargoyê ya partîya PDK de ya. Şarê kampa Mexmûrî verva êrişê artêşa Iraqî çalakîya xo ya pawitişê kampa Mexmûrî dewam keno. Platformê Cenîyan yê Anqara derheqê polîtîkayanê qirkerdişê cinîyan û weçînayîşî de kombîyîşêke ro dar vist û eşkerayîyêke da. Cinîyan va, tima do pergala camêrdenê ya dişmenê cenîyan têk berim û di naye de ma bi îrade û qerardar ê. AKP iktidarının kadın düşmanı Platformê Cinîyanê Anqara derheqa weçînayîş û polîtîkayanê qirkerdişê cinîyan de Yewitîya Mulkeyî ya Anqara de eşkerayîya çapemenîye ro dar viste. Eşkerayîye hetê endama platforme Ayşe Uğurluye ra ame wendene. Uğurluye ney vatî: Îqtîdar 21 serre de gam be gam heqê ma çinê kerdî. Peymana Îstanbula ra fek ame veradayene. Qatilê cinîyan, tacizkarê domanan, destderg bêceza manenê. Îqtîdar ziwanê cîyakerdiş, dişmentîye, şer, alozî rayîr beno. Nû weçînayîşê de soro Gulane de partîyê faşîst, nîjadperest xurt bî. Qatilê cinîyan bê hesabdayîş ra meclîs de yê. Nînan ra yew kî Hüda-Par a. Uğure veng ro cinîyan kerd û vat: Ma wayîrê hêza ke pîle îme. Hêza ma îqtîdar, ziwanê dişmentî, pergala camurdîye vurnayîşî rê esta. Bêrê ma yewin virare bikerime. Hêza xo yew bikerime. O waxt na pergala camurdîya dişmenê cinîyan ra şikînîme ke bixeleşîme. Semeda azadî, heqa cinîyan, 28ê Gulane de şîme sanduqan ser, reyê xo biderîme. 29ê Gulane de kî xoverdarîya xo her ke şî xurtkerdiş ra bidomnîme. Zerrê ma de cayê ters, bêumîdîye, xof çin yo. Tenê zerrê ma de adirê xoverdayîş esto. Sendikal faaliyeti yürütenlerin ve Ewropa de Festîvalê Çandî yê Dêrsime bi serran o yeno rodarvistene. Festîvalê Çandî yê Dêrsime yê hîrêsine emser zî maberê 26 û 27ê Hezîrane Frankfurtê Almanya de yeno rodarvistiş. Dêrsimij û dostî Festîvala Çanda 13ine ya Ewropa de yenê pêhete. Festîval bi şîarê Paştdayîş dano ciwîyeyî ra maberê 26, 27 Hezîrane bajarê Frankfurtî de yeno organîze kerdene. Festîval 26 Hezîrane saete 5ine de bi panelê ke dewleta tirke hesabê terteleyan bidero, vurnayîşê demografî bêro vindarnayene ra dest pêkeno. Verpersîyara na panele Sevda Güney a. Qeseykerdoxî Komîteya Jineolojî ra Haskar Kırmızıgül, nuştox Turabî Saltuk, cigêrayox Îmam Can Polat o. Saete 8ine son de kî Dîdar Ana û Pîr Riza Yağmurî ra cem yeno girêdayene. O bi deyîr, kilam û gulbegan ra cem dewam keno. 27 Hezîrane saete 11ine de panele ra Cinî, Domon Biaverîye ra festîval dest pêkeno. Rayîrberîya na panele Hülya Şimşek a. Qeseykerdoxî, derhênerê Di Guluka Porî Nezahat Gündoğan, temsîlkarê Têgêrayîşê Cinîyanê Kurdan Besîme Konca, mamoste Încî Kaya ya. Bernameyo pîlî kî saete yewine de bi Gulbagan ra dest pêkeno. Îta parlamenterê HDP, serokê DEDEF Özkan Tecer, hemserokê AABK Hüseyin Mat, hemserokê FEDA Demir Çelik, serokê ADEF Muharrem Erdoğan, hemseroka DİK Hülya Yer, parlamenterê Almanya, temsîlkarê Ermenîyan, temsîlkarê şaredarîye kî îta qesey kenê. Hunermendan ra Ayfer Düztaş, Ferhat Tunç, Huriye Ahuzar, Grup Munzur, Ozan Rençber, Leyla Soysüren, Hasan Sağlam, Ozan Serdar û Mudahay Kirişî kî sahne gênê. Reyna Arêyê Kayî kî festîvale de kayêke kay keno. Serexaneyê Waneyî kî îta yenê ramojnayene. Xeylaya nuştox, cigêrayox kî tewrê na festîvale benê. Onca çandê veyveya Dêrsime, govendekanê Dêrsime ra Barbara kî îta yena kaykerdene. Semedê domonanî kî çadir, kay, kayok ame hedrekerdene. Domon îta bi goreyê keyfê xo kay kay kenê. Na festîvale hardlerzo ke 6ê Subate de 13 bajaranê Kurdîstan û Tirkîya de pêk ameybî û bi des hezaran kes ciwîyo xo vîn kerdibî, dîyarîya înan ame kerdene. Adresa festîvale: Ramiştok Park, Am Romhof 9, Frankfurt, Almanya. Hedrekerdey: Heme Rayvistin û Sazîyê Dêrsime. Ma amey peynîya neweyanê xo, heta siba na saete bimanê di mîyanê weşîye de.